parampuan ramo-ramo. Awak elok bulu baminyak, sayok babungo baliak balah, jinak baraso ka tacakau lianyo, Allahu Rabi urang lah mati galinggaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O upiak anak dek ayah, balahan nyawo bundo kanduang, baniah satampang di mamaknyo. Gadih nan Jombang rancak rawik, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto jo nagari, pamenan alam Minangkabau. Kamari-mari malah duduak nak, ado sabuah yah katokan. Cubo dangakan jaleh-jaleh, simakkan bana nyato-nyato, nak dapek paham maknanyo. Sabab tiok kalimat basasaran, tutua batembak baalamat. Sapatah kato disabuik, sahangok bicaro naiak. Dawai di hati nan badantiang, tatunggang jadi nasehat, wujuiknyo pitaruah ayah. Nak kanduang badan dek ayah, dangalah surah salanjuiknyo. Kini baraliah ka tabiat, gaya karakter baso canggihnyo nak buliah ayah curaikan. Adopun parampuan ko nak, tabagi kapado limo sipaik. Ampek sipaik nan buruak, ciek nan elok ka dipakai. Manolah macam nan limo? Partamo, parampuan barau-barau. Kaduo, parampuan layang-layang. Katigo, parampuan lawah-lawah. Kaampek, parampuan anai-anai. Nan kalimo, parampuan ramo-ramo. Tasabuik parampuan barau-barau. Ilia ota mudiak bagunjiang, mangecek asah tangango, barundiang bunyi piluru, galaknyo badaram-daram. Ado kalonyo ndak tahu ujuang jo pangka, urang ka kanai tak diagak, baa muncuang curapak piuah, baa kulaliak incek mato, bajagangan urek lianyo. Itu tabiat dak tapuji tu, nak. Jangan. Buruak sipaik sumbang karenah, cilako dek urang parampuan. Kok nak sopan dipandang urang, supel, anggun, keibuan, feminin baso kalian. Bakatolah jo lunak lambuik, banyakkan sengiang dari galak, sabuik sakadar nan paguno. Barundiang usah barabuik, mangecek baganti-ganti. Dangakan dulu tutua urang, lah tumbuah baru bisiang. Tapi kok indak paralu bana, rancaklah diam mantok sajo. Sabab dek lidah indak batulang, dek bibia indak bapaga, banyak kecek banyak nan sasek, banyak kato banyak nan lato. Nyampang minyak taruah ateh batu, dapek dikawik dikampuangkan nak. Tapi kalau lah muluik nan taserak, bateba di bawah angin, indak tapiliah-piliah lai. Bicara itu perak, diam itu emas. Baitu pituah rang pandai. Baa pulo parampuan layang-layang? Lah galik dek buruang layang-layang, alun tasingik matoari, alun tantu ari ka siang, nyo bagageh kalua sarang. Layok malayok di udaro, layang malayang ilia mudiak, baradai maliuak-liuak, bapacu tabang samo gadang. Pueh mambumbuang masuak awan, inyo manukiak tajun randah, semba suok lalah ka kida, lah sanjo baru nyo pulang. Ikolah lambang jo simbol parampuan nan suko kalua rumah, hobinyo bahura-hura. Salapeh pulang sikola, batondan dulu masuak pasa. Cangang kian longok kamari, caliak iko rabo nan itu, tanyo harago ciek-ciek, mambali saulih haram. Asakan ado karamaian, bia baben atau batandiang, kono lai pulo layar tancap, nyo lah datang labiah dulu. Patang-patang sanjo ka tibo, bapusu di muluik simpang, mahota bakirikian, mejeng istilah di Batawi. Padohal di rumah banyak bangkalai, kain kumuah lah ditarandam, nasi lah patuik dijarangkan, laman samak sarok batabua, PR alun bakarajokan. Mako tapek bak istilah-istilah urang, kalau mau melihat kepribadian seorang gadis, lihatlah rumah tangganya. Mau tahu kebersihan perempuan, lihatlah kamar mandinya. Tuh. Iko parampuan lawah-lawah. Kalau layang-layang suko malala, mako lawah-lawah jinak di rumah. Satapak indak kalua, salangkah haram baranjak, gilo tagak di janjang tanggo, mananti tamu sasek inggok. Dibuek sarang bakulindan, aluih bagatah bajarumek, ujuiknyo jariang bakambangkan, manahan jarek di nan langang. Bantuaknyo cando ka mati, malangkah taregek-egek, barek tandan sarik bakisa, tapi niat salah pangana sumbang, paham jahek mukasuik buruak. Sia nan lalu sia tapakiak, tiok nan singgah jadi bangkai, disasok darah jo dagiang, dicucuik sampai ka banak, lah karabang ditinggakannyo. Kok tibo di manusia, nak, tasuo bakeh padusi. Itulah gadih pangeretan, mato duitan istilahnyo. Muluik manih dibuek-buek, ramah tamah baajan-ajan, ujuiknyo cari paratian, nak tadayo urang ka awak barulah ganduah dilalukan. Manyalang bakalalaran, cah maambun, cah maminjam, barutang pantang mambayia. Ditagiah urang dimusuahi, diburuakkan sabalik kampuang, dipitnah, dipagunjiangkan, aib rasio dicukia-cukia, korbanlah urang nan manolong. Baitu pun di rumah tanggo, uncang rang gaek digaledah, saku suami dipareso, kok kunun pacar tunangannyo lah kariang cari cowok baru. Hindakan bana tu anak, oi, ayah tak suko tantang itu. Dangalah pulo curitonyo parampuan bagala anai-anai. Sipaik buruak dek anai-anai, mudah tarambau jo rayuan, gilo bagadang ati sajo. Alun dijujai nyo lah galak, alun digabik lah manuruik, indak dikana mularaiknyo. Cubo paratikan elok-elok, ambiak iktibar jo tuladan. Siang tabanam dalam sawuang, indak maliek matoari lah malam baru kalua. Dari jauah nampak cahayo, lalu bakaja dakek lampu, bamain basuko-suko. Kurang ampia batambah ampia, lah dakek baniaik inggok, angek taraso bakuliliang manyinga ka batang tubuah. Tapi dek jarang maliek cahayo, disangko tabuak ka subaliak, kironyo api nan tagagai. Badan hanguih sayok mambaro, tabangkai jatuah ka bawah. Dek rombongan nan baru tibo, lah nyato mayik balampaian, marapak mati tabaka, bahondoh juo masuak lampu, main jo api nan taragak, akianyo sansaro pulo. Itulah sipaik sio-sio, nak. Indak mancontoh bakuliliang, sagan baguru dari alam, ati gadang nan baturuikkan. Dek sabab karano itu, ijan tadayo jo kileknyo, usua pareso sudah-sudah, bawok bapikia dalam-dalam. Acoklah bana kajadian, nak. Lupo diri, lupo daratan. Sanangnyo sajo nan tabayang, lah kanai baru manyasa, sasa nan tidak ado guno. Sasuai bak bunyi pantun, ka balai pakan salido, mambali ikan jo tenggiri, tali buaian sadionyo, kiro gantuangan badan diri. Hati-hati dalam bagaua, nak. Ingek-ingek kalau bakawan, apo lai jo laki-laki. Mancaliak contoh ka nan sudah, liek cilako ka nan kalah. Urang pai jalan malenggang, awak tingga maratok nasib, tangguang sandiri akibaiknyo. Kalau padusi lah dapek malu, bak payuang tagajai pasak, indak ka kambang-kambang lai, kucuik apolah ka gunonyo. Malantailah sabalun luluih, nak. Mamakan di ma lah abih, sudahkan dulu baru mulai. Itulah amanah urang tuo, ayah manyampai maingekkan. Adopun nan pangabisan, iyolah parampuan ramo-ramo. Ikolah nan ka ditiru, dicontoh, ditauladani, lambang nak gadih Minangkabau. Awak elok bulu baminyak, sayok babungo baliak balah, jinak baraso ka tacakau, lianyo Allahu Rabi, urang lah mati galinggaman. Inggoknyo basikua-sikua, tabangnyo bakawan-kawan, bakutiko mangko kalua, basamo barunyo nampak. Bamain bukan sumbarang main, tapi bamain ka halai bungo, batandang ka banang sari. Dek arih pandai batenggang, haluih lunak bawaan badan. Mako daun pangarang tak tagoyang, silaro indaknyo gugua, tangkai nan mintak diinggoki, baitu budi ramo-ramo. Kalau awak gadih babudi, nak, bataratik di dalam rumah, sopan santun kalau di lua, pandai basegeh jo badandan. Kama pai musti batantu, saizin buliah bajalan. Jaleh tujuan jo mukasuik, bukan malala ndak karuan. Pargauli nan samo gadang, rapek-i nan tuo-tuo, cari nan panjang pangalaman, nak batukuak tambah ilimu awak. Jokok mambali kaparaluan, sasuaikan jo kabutuhan, ukua tanago ekonomi, sapanjang tubuah bayang-bayang. Sabab malabiahi ancak-ancak, mangurangi sio-sio, jauahkan ongeh jo takabua. Tansano awak buruang pipik, nak, ulek daun ka jatah awak, buah rumpuik bateh rasaki. Jan dicito muka nan anggang, sok kato urang kota, pondik kecek urang kampuang, overdosis istilah dotor, badan kau juo manangguangkan. Nah, ayah taruihkan paparan nangko, nak tibo tujuan di mukasuiknyo, sampai golek di nan data. Katahuilah, nak, kok indak dek buku tiok rueh, indak sambilu malampisi, haram baguno buluah bambu. Mako baitu juo parampuan, nan manjadi rueh di jiwanyo indak lain, indaklah bukan salain daripado budi. Sadangkan sambilunyo adolah malu. Parampuan indak babudi ibarat bambu tak barueh, alun tasingguang nyo lah ratak, baru tagisia nyo lah pacah. Parampuan tak punyo malu, bak bilah hilang sambilu, bangun lamah tanago rapuah. Hilang kapribadian, Pupuih sumangek jati diri, tanpa power, tanpa wibawa.